ratou cavutu mai kina. Dredre Lako Curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na Sere Vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, dua na maki tale tu mai na vuku ni noda porokaramu oqo ni Sere Vou kei Bounty. Ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka tiko kina ki na kabani oqo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko. Rawa ni donumaki tale tu mai kina e dua tale na noda porokaramu oqo ena bogi edaidai, bogi ni siga Vakaraubuka, na ika26 ni siga. Oqo e dua tu na gauna dau mai vakatakilai kina na nodra cakacaka ni liga o ira na noda veimatasere. Era sema tale tu ga mai ena bogi nikua. Veivanua duidui era toka kina ena gauna oqo, so era lagasere sara tu beka ga, veivakamarautaki tu ena gauna oqo, bula tu na kena soqo. Ia, oqo na kena gauna dau mai voqa voutaki kina na veisere eso era dau sa dau mai tavoci, e. Ia, bogi nikua, me vaka ni bogi ni siga Vakaraubuka. Oqo e dua na bogi ka dau kilai tu ni bogi ni veiyanuyanu. Vuqa vei keda eda sema tale tu ga mai na bogi edaidai ena veisoqo duidui eso, so era tu beka ga i vale, bibi na kena raici tu na vuvale. E sa vakabula raraba tu ga yani vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Au sa da na takoso mada ena vuku ni kena rogoci na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Sere vou e nanoa, noda sere vou tale ena bogi edaidai. Macawa mai oqo da qai yadraka yani na veisere vou eso era na gole tale mai ki na sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Na matasere na Voqa kei Nabukalou. Kena talanoataki tu ga na matatimi ni agilosi MFO South Camp. Dou sa bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi edaidai. Nodra veiqaravi noda mataivalu. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e kamica qai kaci vei keda. Eda vakavinavinaka tale tiko ga kina kabani qo na Bounty. Sere ya eda mai rogoca tiko ena bogi. Mai voqa voutaki tale ena bogi nidai. E vakadeitaka na kena ka mai tuki lobo tale na kena ivako. Ena vuku ni irogorogo vaka kina na italanoa. Mai sereki tiko kina na veiqaravi eratou vakayacora tiko na ilawalawa mai seretaki tiko qori ena matatimi ni MFO South Camp. Ena gauna qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kevaka dou sema tale tiko ga mai ena bogi nidai vaka kina vei Apimeleki Tuni, na iliuliu ni matasere qo. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Vakabula tiko yani qori vei Vasiti Butonitaka, li tiko ni isoro. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Amelia Vax, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka, yasa vakina. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Knox Sevutia, ni bula vinaka mataqali, vakarorogo sara tiko mai qori mai Blenheim, South Island, New Zealand. Mata ilawalawa vakacakacaka na Pride Vine, New Zealand. Kei ira kece na nomudou dui matavuvale mai Viti, vuvale ni Peteliga mai Kalekana, Lami, kei ira kece na lewe ni koro e Sawanivo mai Nalawa mai Ra. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Na Bari, dou bula vinaka vaka kina vei Amelia Vax. Nice na program, nice tale ga o kemuni. Ben Tabua, ni bula vinaka, me nanumi tu yani kina na Job Bogi tiko ga qori ina BLK Kingdom mai Lautoka. Dou sa nanumi tu yani ena bogi nidai, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka qo. Vakakina vei Ateca Dicoco Tabua, ni bula vinaka. Ni mai vei kemudou na room 21 e Jacaranda, o Laisa Finau, o Venina, Laisa ni Milika Toa, vakakina vei Sera Salusalu ni Toba, o Sisilia Lau, o Sisilia Talica. Dou sa nanumi tale tiko ga yani ena bogi nidai, vakakina vei Ana Bari. Dou sa nanumi tale tiko yani kina vuvale e Tavia, vuvale nei Teione Vuki, tamani Rukuruku Levu ko Valau. Vakatale ga kina na vuvale nei Siki, Bari Junior, vuvale e Vasiti, vakakina Mesu, o Tevita, sega ni guilecavi kina vuvale nei Sala. E Vatuwaqa, vakatale ga kina ratou na siwa bogi tiko ena gauna sara ga qo, ena vuku ni pasela, ena siga ni mataka e Tavia, Levuka, Ovalau. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Me vaka ni bogi ni veiyanuyanu tu vei keda. The West Fiji. Bogi tu ni kere vude vei keda, e. This is how we handle the station. Era kere vude, kere vude mai. Na ivakatagi sa memela cake mai. Na tolona sobo sa veiruai. Sui ni gelegele sua malu mai. Chebe, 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 chebe. Seka na ibe, ena levu ni seu. Toa mai vei e mai seuseu. Tolodra era sa tuki geugeu. O cei tale me keirau vegeu. Ra kaila vaka mai. Kere vude, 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 kere vude. Au sa moce ga i ke. Na soqo bula, na soqo edai. Vulagi veiwekani toso mai. Ia, se vaka tiko ga na noda veivakabulataki ena bogi vinaka nikua, vakabula tale tiko yani qori vei Isaia Marua Colaoka. Na matavuvale e Suva Vou kei Babasiga, na Bukelevu mai Serua, dou bula vinaka. Vakakina vei Vili Kamikamica, drau bula maleka. Bula maleka mataqali, me qai nanumi ga yani kina so se qo na vakayacori toka ga qori na Bucabuca e Muanueni mai Naitasiri. Dou bula vinaka. Ei, Lucy Valentino, ni bula vinaka. Sa loloma bibi tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Ni bula vinaka Risto kei Laisa Veikoka, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi edaidai, loloma levu, e. Lino Vauvau, ni bula vinaka, me nanumi tani kina o ratou na timi ni Taveuni ena vuku ni qito ni mataka. Tinai Sakiasi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina timi ni Northland ena sota kei na timi ni Rewa ena siga ni mataka. Veinanumi tiko yani qo na timi ni Vatudele mai Vorovoro. Dou bula vinaka. Ei, Wise Narusa, ni bula vinaka. Kia, dou bula vinaka gone. Vakakina vei Lagilagi Tuviani, ni bula vinaka matau mai Savusavu ena bogi edaidai. Lidia Babakabau, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Vakabibi ga vei ira kece sara na lewe ni koro e Mudu Koro. Se vakayacori tiko beka ga na soqo ena vuku ni vakaliliuvi vakayacori tiko na siga nikua. Vakakina vei Wise Narusa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Isa kuku, sa o qase sara, e. Ia Sala Nauqe, ni bula vinaka. Nanumi tiko ga yani kina matavuvale kece e Umbrella na vosa, vakabibi ga na matavuvale qori na Kuriwasa. Dou vakanuinui vinaka vei kemudou. Amelia Vax, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina, isa, vei ira kece na liliwa levu tu na bogi nikua. Me toka vakalevu na ti, vakabibi o ira mai Vanua Levu. Ka dina, ka dina. Sa ka dina sara na itukutuku qori. Vakabibi tiko ira mai Vanua Levu ni qai batabata vaqo na draki era dau sokidi. Ia, vakabula tale tu yani qori vei Lucy Valentino, nanumi tale tu yani, isa, qai sa vaqasiqasi. E, kakua ni o vaka tiko qori o iko, Lucy Valentino, vakina vei Wise na Rusa, o raici kemuni sa duatani dina qai rairai vinaka. Vakaloloma ga puaka lalai. Ei, Moki, driver, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, me nanumi yani kina nomu boy na nona siga sucu tu nikua. Qai biuta mai na kena itaba ena Messenger ni Viti FM. Daru qai talanoataka yani kina na cava soti sa liga dreve. Marica Liga ni Sulu, ni bula vinaka. Mai Tumavia, mai Nakelo, dou bula vinaka gone. Vaka kina vei Moti Navululolo, ni cola vinaka, cola vinaka. Me nanumi yani kina vei kemudou na soso gona tiko ga qori ena koro se Landers Bay Resort. O Esteri, Ariata, Apikali, o Bose, Rajen, marautaki tiko ga na nona siga sucu o Rusiate ena siga vinaka nikua. Isa, loloma bibi tu yani vei kemudou, vakanuinui vinaka tu yani Rusi. Simeone Dreli, e mataqali, ni bula vinaka, me nanumi yani soso gona vakacuru toka qori mai Kutamudra, e New South Wales, Australia. Me nanumi tiko ga yani kina vei Ali, Ivan, o Simeone Dreli, kei Tau Pau, vinaka vakalevu, mataqali, sa loloma bibi tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Torika Tinai, ni bula vinaka mai na Tukuka, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Vaka kina ki vei Wise na Rusa, Waia. O keitou beka na vunikau, me keitou sega ni votai mai, o na totogi. Ei, sa keitou, sa totogi tiko yani, sa voleka sara me totogi. Sa votai tiko yani qori, Kuku, vakamaluataki iko toka ga. Nanuma tiko ga na ka au sa qai vakaraitaka taumada tiko yani ya. Dau vadomobula o kemudou mai Vanua Levu ni draki mada matava qo dou sokidi. Ia, ma Knox e Votia, ni bula vinaka, Matailolo vakacakacaka na Pride Vine e Blenheim, South Island, New Zealand, kei ira kece na nomudou dui matavuvale mai Viti. Lewe ni koro kece e Sawani Vua mai Nalawara, dou sa nanumi tale tiko ga yani ena bogi edaidai. Vaka kina vei Lina Bosi Waqa, cola vinaka, me nanumi yani kina vei iratou nomu vuvale mai Narere. O, bula vinaka, bula vinaka Viliame Matai. Nanumi ga vei kemudou qori, Kinoya. Gunu soli, vakacuru tiko qori ena bogi nikua, Bose, Amena. O Matai, Senaca, Dia, Qio, o Buro, Waisea, Savaira, Seilasa, Vani kei Laisa. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi edaidai. Wini, Raika Nikoda. Ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou ga qori mai Mua, Eminoni kei Wini. Qo ga ena vaka, na vakaka. Boto ni Toba. Dou sa nanumi tale tiko ga yani ena bogi edaidai, e? Vakakina vei Maca Lelevu, ni bula vinaka Maca, mai Navua. Oi, sa tu tale tu mai Navua. Ena vuvale ni Eremasi Vuki, vuvale ni Kilioni kei tinai Netani. Sega ni guilecavi kina ratou na marama dauqoli mai Mudu, Litia, Iulia, vakakina vei Sereana kei, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Wise na Rosa, sa loloma tale tu ga yani. Oi, sa loloma tu yani vei koya na kia qori, koya na kia qori. Vaka kina vakaloloma, loloma tale tu ga yani vei Samu Rakalavo ena bogi edaidai. Vakabula tale tu yani qori vei Tinai Sita, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei kemudou e Basoga, e Labasa. Dou bula vinaka. Finau Lewa, ni bula vinaka. Vakabula tale tu yani qori me nanumi tiko yani kina vei na Room 21 i Jacaranda, Karafitoni qori mai New South Wales. Vei Milika, Sera, Teca, Sisilia, vei Nina Laisani, vei nanumi tiko yani Miss Love, ena bogi nikua. Vakakina va Amelia Vax, ni, yasa isa. Nanumi tale tiko yani vei kemudou na ilawalawa qori me isa, vei nanumi tale ga vei isa. Nanumi tiko yani o kemuni. Sala Nauqe, ni bula vinaka. Ena Nokia, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Inia Kaicolo, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori. Na timi ni Northland sota kei na timi ni Rewa na siga ni mataka mai na Dawasamu Ground. Vei nanumi tiko yani qo Wailotua, Naborowa, Wainibuka. Sa dou nanumi tiko yani mataqali ena bogi edaidai. Sai Ratu Lailai. Me nanumi yani kina vei iratou na losi tiko ga qori, Keasi kei Asenaca marama. Isa, naita. Kei keitou ga na saumi ti tiko ga qori, Pau Marika. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni gunu ti vakayacori toka qori. Maca Lelevu. Isa, me nanumi yani kina qori na vo ira na turaga cauravou ra vakaliliuvi mai Mudu koro ena siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wasi ni gauna vinaka qo. Qai namaka tale tu ga mai na yawa ni na botiboti ena 9, noda rogo italanoa lasa. Sa na cava tale toka ga kina na noda porokaramu qo.